Halo guys, oke kali ini gue bakal nge-review atau unboxing dari salah satu daypack merek ternama Coolman, Coolman Magic Light 15 ya, atau kapasitasnya 15 liter. Oke langsung aja, ini gue tadi beli di waktu itu gue beli di Tokopedia dan kebetulan ini barangnya baru sampai tadi sore ya, baru sampai tadi sore. Karena ada kesalahan alamat pengiriman atau alamat pengiriman itu kurang lengkap. Nah, oke, jadi sekedar info juga buat teman-teman yang pernah nemuin kesulitan atau kendala atau masalah dengan alamat pengiriman, itu lu bisa langsung aja telepon ke tempat pengirimnya atau penyedia jasa pengirimannya. Oke, ini karena gue pakai JNE dan bisa dilihat di sini ada dua alamat. Nah, ini alamat yang pertama, alamat dari ketika gue pesan. Nah, jadi di sini nggak ada RT RW-nya karena gue pakai alamat otomatis. Gue beli di Tokopedia, itu ada alamat otomatis, gue langsung input aja tanpa pikir panjang. Tapi pas gue track di lacak, gue lacak, itu ternyata dia secara otomatis mengembalikan lagi atau dengan alamat tidak ditemukan. Oke, dan selanjutnya yang kedua ini alamat yang udah gue konfirmasi. Nah, gue udah konfirmasi ke pihak JNE-nya dan langsung kasih alamat yang terbaru dan akhirnya sampai juga. Oke, langsung aja kita buka kemasannya. Nah, ini dari packagingnya cukup dibilang rapi sih, nggak terlalu rapi, tapi aman lah untuk barang sekelas daypack atau tas ya. Susah sekali. Wow. Oke, ini dia penampakannya. Kita langsung lihat aja dari bahannya. Oke, bahannya ini terbuat dari ripstop ya. Ripstop itu salah satu bahan yang lumayan kuat untuk barang-barang outdoor seperti ini, dan juga dia bisa membuat aliran air itu tidak langsung menyebar ya. Oke, penjual tidak perlu lebih otomatis. Oke, langsung aja. Ini ukurannya 15 liter, dianggap atau kapasitasnya 15 liter. Kalau menurut gue ini cukup worth it juga ya. Harganya ya, kalau harga asli, harga store-nya itu sekitar 1 juta. Tapi kemarin gue lagi dapet diskon ya. Di Tokopedia ini langsung dari official store-nya itu sekitar 200.000. Nah, makanya gue nggak pakai pikir panjang, Coolman Magic Light 200.000. Wow. Dan yang gue suka dari tas ini, yang pertama bentuk ukurannya itu ultralight ya. Jadi ultralight itu untuk kemasan-kemasan atau packingan-packingan yang kecil. Di dalamnya juga terdapat slot laptop. Kemudian di sini ada buat kaitannya juga. Ya, gue nggak tahu ini fungsinya apa. Ini made in Vietnam. Oke, made in Vietnam. Kemudian apa lagi? Wow, Magic Light 15. Oke. Kemudian juga yang lucu juga,
Nah, ini sangat worth it juga. Di sebelah sininya itu ada apa, kaitan untuk dada. Nah, gue nggak tahu nih, belum tahu nih cara bukanya gimana. Kaitan. Oh, oke. Jadi ini nggak bisa dibuka ya teman-teman. Jadi lu kalau misalkan mau makainya itu kayak gini. Dan ini bisa langsung dikencengin. Oh, oke. Dan juga settingan ininya tuh bisa disetting. Bisa kalian naikin atau kalian turunin. Oh, bisa, ternyata bisa dibuka. Bisa dibuka, guys. Oke, seperti ini kurang lebih bukanya ya. Nah, ini seperti ini. Dan itu ada settingannya. Di belakangnya ini tuh ada apa? Tempat-tempat buat apanya nih ya? Ini bisa dikatasin. Wow, cukup mudah ya. Cukup mudah. Oke. Ini juga kalau misalkan kalian nggak mau pakai, itu bisa dicopot aja, disimpan yang rapi, ditaruh. Nah, taruh. Oke. Dan selanjutnya, oke, ini kita pasang dulu ya, biar nggak hilang. Oke. Biar nggak hilang. Oke. Dan di bagian bawahnya juga itu terdapat kantung untuk taruh koin, rokok atau korek dan lain sebagainya yang muat lah di kedua sisinya. Di sebelah kirinya juga sama, ada juga. Nah, selanjutnya yang kedua, di sini juga ada lubang kalau misalkan kalian mau taruh water bladder atau tempat air minum. Nah, nanti selangnya itu bisa masuk dari sini. Oh iya, ini buat apa? Ikatan water bladder atau tempat air minumnya. Nah, jadi nanti langsung taruh di sini, bisa ditaruh di sini. Selangnya tinggal dikeluarin dari sini. Oke, emang di Coolman Magic Light ini itu didesain untuk teman-teman yang suka bersepeda, ya. Bisa untuk cycling atau untuk running, trail running. Tapi untuk kegiatan sehari-hari juga cocok banget sih, ini cocok banget. Nah, ini juga ada apa ini? Wow, settingan. Kalau misalkan mau digedein atau mau dikecilin di ukuran dalamnya. Oke. Sekarang kita buka yang bagian depan. Bagian depannya kosong, nggak ada slot-slot pulpen atau apapun, itu langsung kosong aja. Nah, ini seperti depek pada umumnya, setempat buat taruh air atau apapun itu. Oke. Coolman. Dan yang gue suka dari produk Coolman, ya, dia nggak ngejual merek, tapi dia ngejual kualitas. Bisa dilihat logonya itu simple banget, nggak banyak tulisan Coolman gede, enggak. Dan juga warnanya itu disamarin atau di apa ya, disaruin, nyaru ya, kayak warna
ininya apa, bahan tasnya atau bahan depeknya. Nah ini bahan ripstop yang kalau gua alami sih cukup kuat, bahan seperti ini nggak gampang robek. Oke, sekarang kita tes kalau dipakai di badan seperti apa. Kita taruh dalam ini plastik biar ngebentuk ya, sedikit ngebentuk. Oke, lihat di sletingnya juga ada tali biar gampang teman-teman nariknya. Dan ini kita buka dulu, bukanya gampang, tinggal dimasukin, cetrek. Oke, cetrek. Oke, ngepas banget ya, asik sih, kelihatan asik dipakai, ngepas banget di badan. Wow. Oke, mungkin cukup sekian review dari gua. Jangan lupa like and share ke teman-teman kalian yang mau beli atau nyari depek murah tapi nggak murahan. Itu bisa langsung, ini recommended banget sih, recommended banget. Sekitar 1 jutaan bahkan. Harga retailnya itu 816 guys, kelihatan nggak? Nah ini 816, made in Vietnam. Terus standar nilon, Coolman, the other company backpack, Magic Light, Robin Nilon, dan sisanya gua nggak tahu nih bahasa apa, tulisannya apa gua nggak tahu. Cukup worth it sih, keren asli keren. Oke, sampai jumpa di review berikutnya. Jangan lupa like, share, and subscribe. Dadah.